Çoq sağ olsun Cemile hanum, o maña Cemile ansambliniñ reberligini teklif etti ve men, elbette, razı oldım. Men pek ğururlanam, belli meşur oyuncı Cemile Osmanovanıñ işini devam etem. Bizim oyunlarğa biz ayrı mahsus muzıka yazamız ve oyunlarda zemaneviy problemalar körsetemiz, açamız ve öz medeniyetni, tarihını ve urf-adetlerimizni seyircilerge kösteremiz. Qırımtatar oyunları, bu menim ayatım ve oyunlarda men özümi çoq raat duyam. Qırımtatar yigitler oyunda qartal kibi olmaq kerektir, amma qızlar nazik aquşlar kibi. Qırımtatar oyunlarını inkişaf etip, ğayrıdan tiklemege isteyim. Ve qırımtatar oyunlarını tek Qırımda degil ve çeşit memleketlerde kösterecemiz, büyük sanalarda. Biz Cemile ansamblinen bu mevzu boyunca çalışamız.